et bienvenue sur le plateau de la Global Rainbow Foundation Web TV. Donc, l'émission Mo Lasante Avan Tou. Nou ena le plaisir pou accueillir sur ce plateau Mohamed Rizwan Chumroo, physiothérapeute, qui est aussi team lead National Stroke Awareness Campaign. Nou ena également le plaisir pou accueillir lor nou plato Nekraj Jhummun, qui est aussi occupational therapist et membre de l'Organizing Committee of the National Stroke Awareness Campaign. Messieurs, bonjour, bienvenue dans le plateau. Bonjour, Vinay. Donc aujourd'hui, nou lemision li pou konsakre a l'AVC, stroke, nou pou koz enn tipe lor la definision, sinptom, bann koz, bann konsekans, e nou pou abord, se kanmem enn size ki tre serye, e li inportan ki le piblik e tou bann internot ki pe swiv li konpran enn tipe se kwa. Deza nou pou koumanse, Rizwan Chumroo, dir nou rapidman, se kwa AVC, stroke? Pa boukou dimoun ki konpran exakteman ki ete sa. Alor, stroke, kouma nou konn li a Moris, atak. Me souvan dimoun konfonn li avek atak leker, me nou, se atak serebral. Savedir seki arive dan enn stroke, se nou gagn kayo disan ki pe monte, li al dan latet, li al dan enn arter, e li bous arter la. De posibilite arive, swa arter la eklate, nou apel sa enn emorazi serebral, swa li bouse, li fer enn infarktis serebral, setadir servo la aret gagn loksizenn. Seki bizin pran an konsiderasion dan enn AVC, kan arter la inn bouse ouswa inn eklate, bann selil dan servo la koumans andomaze, koumans mor. E nou ena anviron 1.8 milion selil ki mor sak minit. Ki li boukou. Setadir, pli nou pe tarde, nou pe detrir boukou plis nou servo. Vwala, sa se enn tipe kouma li ete. Alor, taler petet nou pou koz bann koz, et cetera. Me le bi, se atak, se plis enn kayo disan ki mont dan latet e li eklat enn arter, swa li bous enn arter. Me pou konpran enn tipe, ki deklans sa latak la? Alor, li ena boukou bann risk, fakter a risk ki la, ki kapav koz sa atak la. Par exanp, si dimoun la li diabetik, so tansion for, so kolesterol, swa li ena lamalbouf osi, si li pe soz, swa li mank de somey osi, li pa dormi ase, sistem la pa gagn letan, soz, li strese. Alor, li ena plizier fakter a risk ki la, ki fatig dimoun la, e li kapav provok sa. Me de zafer ki nou trouv plis a Moris ki afekte bann dimoun ki gagn enn atak, se tansion for e diabet. E plis, tansion. Wi, tansion, wi. Parski si tansion for, otomatikman, li pou kapav fer enn riptir ouswa li kapav blok, parski ena bann disan kaye ki forme dan nou veso sangin. Kan sa monte, parski dan arter ki fer li gagn li dan latet, parski nou bann arter latet, li boukou pli tipti konpare bann lezot arter ki ena dan nou lekor. Nou kapav konpar li, li pli mins ki enn brin seve. Bann arter dan latet la. Alor, imazine konbien li tipti, alor kan kayo disan la, laba, li blok li, e lerla li fer sa atak la. Nekraj Jhummun, nou pe ekout ou lor eski ena bann degre de gravite an term de bann tip de stroke ki kapav gagne? Eski ena ki pli grav ki so kamarad, ouswa li standar sa? Pli komin, nou gagn bann ischemic stroke, kot mo koleg fek dekrir, koumkwa enn kayo disan al blok enn arter. Lerla, le servo aret gagn oksizenn, sa parti servo la. Swit a sa, seki pli grav, se emorazik. La kot tansion disan. Alor, lapresion li plis ki seki sipoze. Alor la, ou gagn arter la eklate, e la, li gagn segnman o servo. Me sa, li amenn boukou bann konplikasion o nivo lareabilitasion, et cetera. Parski lagravite de soz e boukou plis konparab avek iskemik. Donk, ena konbien tip de stroke nou kapav dir? Savedir, nou dir, nou ena anviron trwa tip de atak ena. Enn ki nou dir, nou apel sa, pou konpran li bien, arter kase. Kot arter la inn kase dan latet. Deziem, se kot nou kapav gagn bann kolesterol, bann lagres ki blok sa arter la. Souvan nou gagn li dan leker osi, me selman nou kapav gagn li enn bout kase al monte dan latet, de fason ki nou kapav soz. E trwaziem, se linfarktis, setadir li blok li. Sa se trwa tip de atak ki nou gagne. E le pli danzere, kouma Roshan inn dir, se emorazi. La, nou bizin azir boukou vit parski nou gagn anviron zis 1 poursan de personn ki resi sirviv par rapor a lemorazi kranien. Parski si nou tarde, lesan fini anvayir servo la, alor li difisil pou sap le pasian la. Donk, 1 poursan tousel ki kapav sirviv. Wi, pou, si li riptir. Si li riptir. Me mazorite Moris, seki nou gagn, se linfarktis, setadir li ale, li blok li, li bril enn tipe bann selil, touy enpe bann selil toutotour, me sa, se si nou tarde, li kontinié touy bann selil la, li vinn enn problem. Setadir nou bizin azir vit, al lopital. Avan ki nou rant enn tipe plis dan le detay, li ti pou bon kone enn tipe bann statistik a Lil Moris, konbien de personn ki konserne? Alors, la campagne a été faite parce que qu'on a vu le chiffre qu'on a à Maurice, c'est énorme. Pou enn ti pei, li boukou. Nou ti koumanse an 2000, sa kan nou remont a bann statistik, an 2008, 2009, nou ti ena anviron 2000 ka par an. Mintnan, an 2019, dernie statistik nou gagne du ministère de la Santé, se 4200 ka de pasian ki gagn stroke par lane. E seki interesan, anfin, sagrinan plito, nou ena anviron 1200 pasian ki trouv de 25 a 50 an, ki gagn stroke sak lane. E se bann dimoun ki travay, kouma nou. Setadir nou mem, nou a risk. Working population. Wi, working population, se 1200, si nou fer enn ti kalkil, dan 10 an, se 12 000 working population ki pe tir lor marse, se enorm. Lakoz sa, le bi, nou tir lasonet dalarm par sa kanpagn la, parski inn ler pou konsiantiz dimoun lor kiete sa atak, kouma kapav evit li, kouma nou bizin pran swin de nou, parski si nou kontinie sa trend la, le pei va mal, ekonomikman, an term de sante, et cetera. Me eski zot finn remarke ki ena enn age group ki pli konserne ki so kamarad? Eski li konsern plis bann senior? Ou finn dir ena 1200, 25 a 50 ki konserne. Eski bann zanfan osi konserne? Nou gagne, me li rar Moris, me ena. Mo ti gagn enn ka ki enn pasian, mem dan vant mama, inn gagn enn atak. Me li rar, me ena li. Me selman Moris, nou gagn, le gro porsion, se apre 60, ki nou gagn bann pasian. Setadir, si nou gagn 4200, nou tir 1200, se anviron 2000 ki lao 60 an, e 1200, se anba de 60 an. Kifer sa bann dimoun la boukou pli a risk, parski zot ena boukou konsekans par rapor a la konplikasion ki la, setadir latansion, diabet, et cetera, ki la, ki kapav provok latak. Me pou enn ti pei, li boukou. Me bann mwin de 25 an, pa tro gagn li? Ena, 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 me ena, dapre statistik, mo krwar bien, si mo pa tronpe, ti ena anviron, mo krwar, 17 ka. Si mo ti get dapre statistik ofisiel, ti ena anviron 17 ka ki ti la, me li enpe rar, me selman li la. Nou kapav gagn enn atak a ninport ki laz. Se sa ki ena fwa arive, bann seki anba la, se ena lezot bann konplikasion, petet le batman leker pa tro korek, swa ena bann lezot fakter ki la, ki provok, li pa neseserman tansion e diabet, me nou kapav ena bann ti default dan le sistem ki kapav, enn leker mal bate, li kre enn kayo disan, sa mont dan latet e otomatikman li fer enn atak. E ki zot finn remarke, ena plis madam, plis misie, ou li balanse? Li plizoumwin parey soz, me seki etonan, se lontan, atak, sete plis konsern bann dimoun lao 60, 50 a monte. Me le trend a sanze se 10 dernie lane. Nou trouv pli boukou, li pe koumans, lontan ti pe gagn zis, nou kapav gagn enn, nou le enn 300 ka de sa 25 a 50 la, mintnan se 1200, se boukou. Donk, inn kadriple. Wi, se sa ki fer nou plis per, e se sa ki nou anvi tir lasonet dalarm lor sa, parski si le working population va mal, le pei va mal. Se 1200, se boukou, parski nou pena enn gro popilasion working osi ki la, se nou kimilatif. E li, latak, so problem, se li amenn enn disability dan dimoun la, enn andikap. E se enn andikap permanan ki la. Se sa ki diferans, parski kan nou get le statistik, bann acquired disability, setadir ki dimoun gagne a Moris, atak se nimero 1 an term de disability ki enn dimoun gagne. E li sanz konpletman lavi dimoun la, so lafami, so travay, et cetera. Petet nou kapav vinn Nou pou gagn, bien sir, lokazion pou konpran enpe ki linpak sa ena lor lapersonn, lor so fami, e ki bann koz e konsekans. Me avan tou, Nekraj, nou pou ekout ou, nou ti kontan konpran enn tipe le rasional deryer sa National Stroke Awareness Campaign ki zot fer la. Nou trouve ki zot slogan, nou trouv li lor polo shirt, zot polo shirt, sak minit konte. Explik nou enn tipe kan zot finn kree sa, dan ki loptik zot finn fer sa National Stroke Awareness Campaign. Dakor. Alor ki enn group de koleg, nou ti pe diskite, lerla nou al remarke ki... Sete an kel ane? Lane dernier. Lane dernier. Se lane dernier ki Rizwan e lezot koleg, nou ti pe diskite lor sertin ka. Ler nou al remarke ki lesoz pe vinn de pli an pli alarman. E ke bann swin ki bannla pe gagne, bann pasian ki pe gagne, li pa adekwat, alon dir. Me le hic dedan, se enn mank dinformasion. Kan eski enn dimoun pe gagn enn atak, ki bann sign, ki bann sintom? Nou pa resi kone. E di moman nou pa kone ki li pe gagne, lerla ki arive, se nou pran letan pou amenn li lopital. Alor la, se enn acute phase, kan dimoun la pe gagn enn atak. Pli nou tarde, pli le konsekans son grav. Alor, ena ziska trouv lamor. Alor, sak minit konte, li krisial. Alor, be, di moman nou resi idantifie lapersonn ki pe gagn enn atak, nou amenn li lopital. Alor, le medsin, linfirmie pe resi stabiliz le pasian, inn aret atak la, epi dimoun la vinn plizoumwin stab. Apre sa ke lareabilitasion koumans. Alor, ena enn group de profesionel, alor fizioterapis, occupational therapist, ortofonis, nitrisionis e osi bann psikolog ki ankadre pasian la. Nou vinn lor sa aspe de reabilitasion la, lankadreman de sa bann pasian la. Nou ti anvi konpran osi, nou pe koz sa Stroke Awareness Campaign la, me pou konpran enn tipe ki zot rol, eski zot fer bann kanpagn de sansibilizasion, kouma sa pase konkretman? Alor, lakanpagn, nou diviz li an de parti. Premie, se akoz sa, nou ena le slogan "Sak minit konte". Rapidite ki amenn pasian la lopital. Sa, se le premie parti de lakanpagn. Setadir, nou met bann, par exanp, nou kre bann billboard e nou fer bann sansibilizasion lor radio, TV, et cetera. Nou fer bann videoklip osi pou montre, setadir, ena bann sign ki nou bizin rekonet kan dimoun pe fer enn AVC pou nou kapav amenn li pli vit lopital. Ki sa bann sign la? So labous pe vinn traver, premie. So lebra pe vinn lour, ok, li pe gagn difikilte pou koze, swa li gagn gro douler latet enn sel kout, li pa pe kapav, li santi li pe angourdi, kouma nou dir enn fwa. Alor la, nou bizin pran pasian la, amenn li pli vit posib lopital. E lerla, nou fer bann brosir, bann pankart, bann billboard pou konsiantiz lor sa soz la. La, nou pe terminn avek sa faz la, parski le bi, sete konsiantiz zot pou amenn pasian la pli vit lopital. Sa, se le premie parti de lakanpagn. Deziem parti de lakanpagn, se lareabilitasion. Lareabilitasion, ki vites nou amenn pasian la reabilite. Ena fwa, ena dimoun gagn atak, nou gagn bann pasian la apre 3, 4 mwa. Ena fwa apre 1 an. Me le problem, se sa gap kan li gagn atak e ziska li vinn kot nou la, sak zour, nou kapav dir sak minit pe konte. Sak minit konte. Dakor, sa pli vit nou gagn pasian la, kan li finn gagn desarz, nou kapav reabilit pasian la boukou pli vit e pasian la kapav gagn so lotonomi. Dan boukou bann ka, si nou azir atan, pasian la rekoumans diboute, marse, li kapav al so twalet, rant dan loto, setadir nou kapav mem pous li, koumans gagn so bann mobilite lame, li kapav, ena dan bann ka ki nou resi retourn zot o travay osi. Ou konpran? Alor, si nou tarde o koumansman, tou, li ena lefe kaskad. Li ale, lekor la gagn pli difikilte pou retabli. Nou pa dir li pa posib, me li vinn boukou pli difisil. Boukou pli konplike. Exakteman. Akoz sa, nou koumans sansibilizasion la, lor vites azir inportan, setadir par rapor amenn pasian lopital, e kan li fini stabilize, lareabilitasion, sa se le deziem parti. Me sa se le parti le pli konplike parski nou ena plizier aspe de baryer ki pe rant an ze. Petet taler nou pou koz enn tipe bann soz ki bann Morisien fer fas par rapor a lareabilitasion, mem a lopital osi, nou ena pa mal de baryer osi, ki, kan dimoun la pe rant lopital, ki bann swin ki bizin donn li, eski dimoun konsian, alor se sa enn tipe pou linformasion ki nou pe rod fer dimoun konpran. Kan nou trouv bann sign, vites al lopital. Parski nou bizin kapav stabiliz pasian la, li bizin kapav fer enn CT scan pou gete eski se enn arter ki'nn kase, ouswa se enn arter ki pe bouse. Parski si enn arter pe bouse, ena bann inzeksion ki nou bizin done within 6 hours. Si nou depas sa kreno la, alor nou pou ena plis domaz o nivo di servo. Dakor, sa ki nou dir, ena fwa ena dimoun, li pe gagn bann sign la, aswar, dir, "Ale, si gramatin, gramatin, nou get enn kou dan lopital." Non, bizin ale parski nou fini close sa window de 6 er. Donk, si nou konpran bien, bizin azir le pli rapidman posib. Exactement, exactement. Al deswit lopital. Exactement. Parski se la, parski nou pe, se laba ki ena enn scanner. Se laba ki pou fer scan pou kone kot kayo disan la ete. Eski nou kapav fer enn inzeksion pou aret li, si li kase, eski nou bizin al fer enn surgery pou nou kapav stop pasian la? Parski souvan, si li enn emorazi, pli nou atann, me nou fini anvayir servo la, ou pa gagn letan amenn pasian la lopital, li fini desede pasian la. Se sa ki enn tipe nou bizin fer lapopilasion konpran kouma trouv si sak minit konte la. Parski mo dir 1.9 milion selil pe detrir sak minit, nou bizin kapav sov maximum ki nou kapav. Parski pli nou tarde, pli nou pe detrir. Pli bann selil pe detrir, e le fonksion pe detrir anmemtan. Parski si, par exanp, nou gagn li par devan, li kontrol mouvman, ena enn plas ki li kontrol langaz. Alor, si nou pe tarde, li kapav anvayir e al afekte sa kote langaz la osi. Kot nou ti kapav, si nou amenn li atan, li gagn enn tipe dizabilite mouvman, me li pa'nn afekte laspe koze. Me pli nou tarde, ena fwa, li kapav eparye, parski li koumadir dife, pran enn karo kann, pli ou les li, pli dife la grandi. Donk, an dot mo, li inportan ki tegn dife la pli vit posib. Wi, exakteman, se sa. Be, pou kapav fer sa, ou bizin al lopital. Si ou pa al lopital, se pa met dan pasian la. Souvan, inn arive, nou pe koumans donn li limon pou bwar, pou sey diminie so tansion, swa nou pe koup so zorey, pou, koumadir, sey... Wi, nou tou sa bann zafer la, koumadir, ofet, sa bann zafer la pa pou servi nanye la. Wi. Nou bizin konpran, samem ki nou bizin fer Morisien konpran ki sa bann zafer la pa pou marse la. Nou bizin amenn pa, pli ou dan plas ou fer sa la, prefer amenn li lopital, li boukou pli stab, e nou kapav stabiliz pasian la boukou pli vit, parski pli nou pe tarde, pli nou pe detrir selil dan sa pasian la, selil latet. Ou ti pe koz toutaler, Nekraj, lor bann rehabilitation. Ou ti kapav dir nou enn tipe, eski ena posibilite fer bann early rehab osi? An term de reabilitasion, an term de terapi, ki zot propoze, ki bann terapi ki ena koumsa? Enn tipe plis de detay lor la. Alor ki pasian la dan lopital mem, lareabilitasion deza koumanse. Tou koumans par ledikasion di pasian e lafami. Alor, ena sertin prekosion a pran. Sirtou, fale pa ris dimoun la par so lame kot inn afekte la mem. Alor, nou anvi evit bann dislokasion, ainsi de suite. Be, ena plizier personn al ver masaz, et cetera. Parski li enn reaksion natirel, dimoun la anvi fer kelke soz avek, me tou sa li kont-indike. Alor ki dimoun la pa pre pou koumans fer enn reabilitasion aktiv, nou ena enn kote sibtil a fer. Alor ki kan dimoun la retourn so lakaz, nou bizin kapav oriant lesoz dan enn fason kot ki promouvwar so swin. Alor ki li lor lili, nou ena enn tandans met kote afekte la enn kote miray, lot kote lekor ki ankor kapav bouze, la li sorti par sa kote lili la. Or ke se lekontrer. Li bizin lekontrer. Li bizin lekontrer. Nou ena osi bann prekosion a pran kot nou ena enn shoulder strap, ok, ki nou mete pou evit ladislokasion. Alor ki si nou les lame la pandan, li promouvwar dislokasion, ainsi de suite. Alor, se sa a evite. Nou bizin konn transmet linformasion mem o pasian. Parfwa, nou al kot enn pasian, li fini sorti lopital, li pa ankor konpran ki'nn ariv li. Alor ki li ti dan lopital, li ti dezoriante, li'nn pas par enn atak, li pa pe kapav make sense ki pe arive otour li. Me osi lafami, zot pa informe ki ete sa enn atak, ki bizin fer e ki pa bizin fer. Alor, se la nou, bann terapet, nou vinn avek boukou plis de kominikasion e ledikasion avan ki mem nou koumans sa reabilitasion la. Me o nivo de laterapi, zot fer osi bann speech, bann terapi speech, language, et cetera? Biensir. Kote langaz, li li bon fer resortir ke le profesionel kote kominikasion, langaz e swallowing, sa li vinn lor nou bann koleg ortofonis, savedir speech and language therapist. Alor, bannla la pou ankadre le pasian dan sa laspe de reabilitasion la. Donk, an gro, komie tip de reabilitasion, terapi ki oumem ou propoze ou ki zot fer? Donk, ena speech, o nivo langaz, ena... Nou ena le kote fizik, ki priz an sarz par bann fizioterapis. Ok? Alor, kouma sorti depi lor lili pou vinn dan enn wheelchair. Ok? Le kote transfer. E kouma ed pasian la transfer. Sa, se bann fizio ki fer, le kote mobilite, et cetera. Lerla vinn le kote occupational therapist. Zisteman, donn enn tipe plis detay lor occupational therapy. Se kwa exakteman? Occupational therapy, se enn profesion de la sante, ok? Kot nou get le pasian as a whole. Li enn apros olistik. Alor ki pasian la bizin enn soutien moral pou resi, koumsi, fer fas a so bann problem. Tou koumans le kote motivasion. La, nou kapav fer enn ti counselling, ok, pou ki nou fer pasian la motive pou so prop reabilitasion. Sa se enn parti. Le deziem kote, se le kote hand function. Dakor? Nou fer hand therapy. Alor ki nou bann koleg fizioterapet, bannla fer le kote marse, et cetera. Me le kote de fonksionnman, hand therapy, sa li vinn le kote occupational therapy. E la, nou pou trouve ki dimoun la, so lame, li pa kapav kontrakte, li pa kapav atrap enn ver delo. La, nou pou fer plizier exersis ki etale lor plizier mwa, kot nou kapav retourn li sa bann fonksion la. Alor, landikap, li ase vast, kouma ou trouve, ena enn profesionel pou sak aspe. La, nou osi get le retour au travail. Alor, sa bann fonksionnman la, li pa zis dan lakaz, dan lavi toulezour. Nou bizin resi kapav fer dimoun la retourn so travay, ou mem nou bizin train li pou ki li kapav kondwir. Me komie dimoun ki resi retrouv enn lavi normal lor bann pasian ki zot gagne? Laplipar, ouswa ki poursantaz ou ti pou dir? Alor, poursantaz as such, nou pena enn statistik exak, me mo ti pou dir ki sak minit konte. Alor ki inn pran pli boukou letan pou ki amenn li lopital pou li gagn so swin, pli dimoun la pe andikape. E pli li vinn konplike. E pli li vinn konplike pou li retourn dan so travay. Be, pli bann pasian inn resi gagn le swin voulu, pli li pli sinp pou ki nou kapav regagn so bann fonksion, pou ki li kapav rerant dan so lavi normal. Rizwan Chambou, koleg pe koz lor lareabilitasion, me mo pe prezime ki avan ki zot ariv a sa etap la, ena kanmem laspe tretman medikal ki rant an ze. Wi. Ou ti kapav explik nou enn kou kouma sa pase, ki bann tretman ki ena, e... Ok. Nou ekout ou. Mo donn ou bann tretman ideal, ki normalman, kouma li sipoze pase. Sa kan pasian la, li rant a lopital, nou gagn bann sign, li pou fer enn scan. Nou get enn kout exakteman kot kayo disan la ete, swa li enn kayo disan, swa li enn riptir de sa arter la. Kan li fini get sa, si li enn riptir, otomatikman li pou al lor surgery pou stabiliz li. Si li enn arter ki'nn bouse, alor nou met enn injeksion ki apel TPA, ki pou sey kamoufle, setadir anpes sa soz la grandi, selil la. Lerla, kan li stabilize dan ICU, et cetera, la, nou pou ena enn lekip de profesionel ki pou rant an ze. La, li inportan, le early rehabilitation, li koumans la, la. Ena le medsin, se le neurolog ki la, le nurse, le fizioterapeut, nou kapav ena lortofonis, setadir le speech therapist, parski si pasian la pe koumans, li atake, li koumans gagn problem swallowing, ok, nou bizin kapav kone ki nou pou fer exakteman, eski nou pou bizin intib li, met enn tib ou kwa. La, nou ena le dietetisienn osi ki sipoze rant an ze la pou gete ki textir manze, ki manze ki li pe bizin par rapor a ki bann konplikasion li ena. Se sa lekip la bizin la in as from the start of the ICU, ziska li fini sort ICU, al dan lasal normal, le swivi va et fe par tou sa bann profesionel la pou gete le maximum, parski si pasian la, li gagn, par exanp, enn emorazi dan latet, li pou boukou lezour li pou fer lopital. Alor, nou bizin kapav anpes bann bed sore, bann konplikasion ki pou gagne. Alor, sa lekip la pou la, le fizio vini pou fer lamobilite, lortofonis pou vini pou chek enn kout, komie li pe kapav avale, komie li pe kapav artikile, kouma li pou kominik ar li, parski si li perdi, li detrir plas kot kominikasion inportan. Nou bizin enn fason pou kominik ar pasian la. Kan nou kone li pe gagn douler, ouswa li pe anvi kiksoz. Donk, ena enn profesionel ki... Wi, se lortofonis, se le speech therapist ki bizin fini rant an ze a sa moman la. Setadir, mem avan pasian la gagn desarz la, lekip la, li bizin la, la. Pe o pti swin de sa. Setadir, ena sink, sis dimoun profesionel ki pou enn pasian. Pou get tou sa bann... Donk, nou remarke ki ena tou enn lekip ki ankadre sa pasian la. Li bien inportan, ena sa lekip la, parski latak, se enn maladi ase konplike, parski li depandan kot servo la. Dakor, sa, le scan inportan, kot servo la inn detrir. Lerla, nou pou kone ki profesionel ki pou rant an ze pou nou kapav ed pasian la sorti de la. E lerla, otomatikman, linformasion ki nou anvi pase osi par rapor a set kanpagn, se kan zot sorti pou vinn lamezon, alor la, nou pa kone, nou lese a noumem. Pasian ek so lafami pa kone kot pou ale, ki laport pou tape. Pou zot, parski ena fwa nou pe rod enn fizioterapet, nou pa kone kot nou pou rod nimero fizioterapet la. Nou pe anvi enn occupational therapist, nou pa kone kot nou pou gagn occupational therapist la. Nou bizin enn ners pou vinn lakaz pou ed sa daily routine, parski kan li rant lakaz, li bizin enn serten dressing, et cetera, ki pou fer. Alor, seki nou fer, lide nou gagn pou kre enn website, strokeMU.org. Seki nou fer lor sa website la, nou met tou bann nimero bann profesionel lor la, e nou fer li an term enn soz, sa, si nou pe partaze kan nou pe fer nou kanpagn de sansibilizasion, me le sit web se strokeMU.org, rant lor la, ou pou trouv enn ti icon, kontakte enn profesionel, ou klik lor la, ou gagn lalis medsin, ou gagn lalis ners, ou gagn lalis fizioterapet, occupational therapist, speech therapist, dietitian, mem podolog, mem ortopedik. Nou sey rod tou bann profesionel ki konserne avek le stroke pou fasilit lavi bann Morisien. Parski ena fwa, nou, vreman, nou pa kone dan sa moman la kot pou ale. Se sa le bi osi de kre sa pou donn zot enn one-stop shop in a way pou le stroke, ki nou bizin fer par rapor a sa. Sa, se enn tipe soz ki ena. Me li, petet, an term de tretman, seki Lil Moris bizin sey panse dan le fitir, se nou bizin enn lopital spesialize a la neurolozi. Li bien inportan kot inn arive avek le nonb de ka ki nou pe gagne, pa zis kote stroke, me Parkinson, et cetera. Mo panse Moris inn ler pou bizin fer, bann ena lopital lizie, zorey, et cetera. Nou bizin enn lopital neurolozi, ki spesialize dan... Exakteman, a tou sa bann problem, parski nou pe gagn tro boukou pasian neurolozik se dernie ane, e mo panse bizin ena bann swin spesialize, parski nou ena bann teknik, get par exanp, le kayo de san. Parey kouma nou fer pou angiografi, nou al tir sa, ouver enn, dilat enn arter dan leker, pou latet si nou kapav al extract sa klot la, ki kapav boukou pli ed bann pasian la. Me nou pena lateknolozi, ena li enn de ki koumans fer li aster, me li pa osi koni, me mo panse si nou ena tou le sistem ki met sa dan lopital spesialize, nou boukou pli fasil sav boukou pli dimoun, parski nou bizin retourn zot o travay. Li bien inportan retourn o travay, ki, mo pe koz statistik taler la, bann dimoun ki resi retourn o travay, se bann, mazorite bann antreprener. Se zot travay pou zot. Parski zot ena the willingness e ena le framework pou le fer. Tou bann seki travay pou lezot dimoun, bann anplwaye, et cetera, li vinn difisil parski kan nou kapav reabilit pasian la, me kouma inn ariv ler pou retourn li travay la, patron la, inn atann, dir, "Be, to malad, me les li, pa bizin vini aster, to gagn pansion, res lakaz." Me dimoun la so lavi, 25 an, ou gagn atak, ou dir, ou tann bann koze koumsa. Pa fasil. Li vreman difisil pou aksepte a 25 an, ou pran pansion, ou asize. Nou bizin kapav, pasian la inn reabilite, parski bann zenn la, zot reabilit vit, nou kapav, nou pa retourn a 100%, me 98% nou retourn zot. Me selman, kapav fer zot fer bann travay ki adapte a zot. Nou bizin kapav remet zot dan sa lanvironnman la. Nou trouve ki telman il y a des barrières par rapor ki li difisil pou li, e la, li vinn frustrating. Frustrating o pasian, kot li santi li inn fer tou lareabilitasion, inn ariv alafin pou li retourn dan so travay. Li trouv li, at the end of the day, just having a pension, e li trouv li pa fasil. Si nou pou abord lor sa laspe la toutaler, kour de lemision. Me ou finn mansionn enn zafer, Rizwan Jhunroo, e petet Negraj Jhummunsee kapav razout bann pwin lor la, li inportan. Ou finn koz lor bann konplikasion ki kapav gagne. Ou ti anvi elabor enn tipe plis lor la? Bann konplikasion ki gagne, setadir li depandan kot kayo disan la ete dan latet. Alor, ena bann plas, par exanp, si li sur le kote, kote drwat, li kapav afekte so langaz. Setadir pasian la, li konpran ki ou pe dir li, me li pa kapav exprim li, li pa kapav koze. Parski sa parti la inn afekte. Ena bann pasian, seki gagne, bann konplikasion ki zot gagne, zot lamwatie lekor, zot bliye kan zot pe marse, zot ena tandans pa rekonet sa lamwatie lekor la, souvan zot kogne. Sa, se enn bann konplikasion ki la, nou bizin met an ze. Lot bann konplikasion ki ena osi, ena enn parti de vizion zot perdi, depandan kot kayo disan la. Pa neseserman kan dir enn pasian gagn tou sa la, hein. Setadir sa, se bann konplikasion ki la. Ki kapav. Ki kapav ena. Aster ena bann lezot ki, si li bann massive stroke, larekiperasion fizik, li vinn ankor pli konplike. Pli konplike. Sa, se bann soz ki nou trouve plizoumwin. Apre, ena bann soz, par exanp, la, kan li afekte plizoumwin omilie, se lakonpreansion. Dimoun la kapav koze, me selman li pena sans. Ou dir li, par exanp, ki manier li pe dir ou, koumsa, mo soulie sal. Ou konpran? Alor, li pa resi understand the message. La, li vinn enn lot kot lortofonis, enn gro travay pou ed lakominikasion. La, koumsa, sa ka li tailor-made. Nou pou gete ki pasian la, kot kayo disan la ete, lerla par rapor a sa, ki konplikasion li pe gagne, e les professionnels vont être là pour l'aider à mieux gérer ces complications. Donk, l'AVC, stroke, kan nou ekout ou, Rizwan Jhunroo, nou ekout Negraj Jhummunsee, li kanmem tre serye, ki kapav afekte boukou bann laspe de lavi kotidienn d'enn dimoun. Exactement. Mo panse Roshan kapav tous enn pe plis, parski sa se so lexpertiz, sa daily lifestyle, kouma li travay, parski li travay pli boukou kouma pou montre dimoun atrap goble, et cetera, pou li fer so daily, so. Petet ou kapav explik nou enn tipe kouma, zisteman, kouma ou fer li, Negraj? Ok. Toudabor, nou koumans par enn assessment. Alor, ki dimoun la so lafors ete? Nou pa kapav nek konsantre zis lor so febles, ki li pa kapav fer, me osi ki lafors li ena e sirtou ladeterminasion ki enn de bann pwin pli krisial dan lareabilitasion. So motivasion. Alor ki nou an 2022, me nou bien an aryer a Moris an se ki konsern bann outi adapte pou bann dimoun ki ena andikap. La, mo vinn enn tipe osi an zeneral. Alor ki a lexteryer, nou ena plizier soz, kom enn package osi pou bann dimoun ki ena stroke. Alor, kouma Rizwan Jhunroo fek dir, kan li pe marse, lipie la pe trene enn tipe. La, nou ena enn protez ki nou kapav mete. Parey pou lame, pou bann lezot obze ki bann dimoun la servi. Ena plizier instriman, plizier assistive device ki existe, me ki pa exist a Moris. Li pa kouran. Alor ki lerla dimoun la bizin pas komann, lerla li vinn pli ser, ensi de swit. E sa bann, zisteman, mo ti pe poz ou lakestion, eski sa bann instriman la, li kout boukou larzan? Sertin wi, sertin non. Si nou get enpe pli high-tech, la, le pri tous le siel. Me sinon, nou ena bann soz ase low cost, ki tre sinp, me ki fer enn gran diferans. Par exanp, enn dimoun, enn misie, li ena pou raze, alor, li anvi servi so lame drwat, e se lamem kot li gagn so stroke. Alor, kouma li fer pou ki li kapav atrap sa razwar la? Alor, enn tip ki nou kapav done, se nou kapav fer enn handle, ok, an foam, alor kot li kapav met sa razwar la dedan e li kapav atrap li. Or, ena enn strap ki vande, li nek pous sa dan strap la, li pous razwar la dedan, apre li kapav raze. Parey pou ki dimoun la atrap so kwiyer, so fourset, ensi de swit. Ziska pou met bouton dan so semiz, so t-shirt, ena enn gadget pou sa. Sa se plito kan dimoun la nepli kapav progrese ankor. Or ke kan reabilitasion la koumanse, nou pa fini met sa dan dimoun la so lame. Nou anvi amenn li a enn nivo pli eleve posib, lerla ki nou met bann lezot gadget ki pou konplemant lesoz. Ki se enn pou konplemant, nou anvi ki dimoun la devlope maximum, me non pa depandan lor bann gadget dan sak ti soz dan so lavi. Bien sir. Me get par exanp, Rizwan Chambou pe mansione, ou okip, ou fer bannla kapav retrap enn ver, enn goble. Kouma sa fonksione? Kouma ou abord sa laspe la, Nekraj? Tou koumans par bann gro mouvman. Alor, lepol, so koud, so pwagne. Lerla, lareabilitasion pas de gross motor a fine motor. Savedir, dimoun la pou reaprann so bann mouvman. Se sa lareabilitasion, lareedikasion. Alor ki enn zanfan kan devlope, ou trouve so lebra bouze, lerla so koud, lerla li koumans grasp, tousala. Alor, enn dimoun ki gagn stroke, li pou redevlop di mem sans. Alor ki li kapav koumans met so semiz, li kapav atrap bann gro obze. Lerla, ainsi de suite, nou vinn dan bann zafer ki demann plis presizion. Lerla nou kapav fer bann aktivite osi sinp ke, kouma mo dir bann pasian, anou kapav atrap enn gro pwa, enn zariko rouz. Nou met tou ansam, nou fer li repet le mouvman. Se sa de bann soz ki pli pratik, ki pa kout nanye, ki li kapav fer lakaz. Biensir, nou ena osi bann dimoun ki anvi retourn so travay. La, nou met so laptop devan li. Nou bizin kapav devlop enn presizion, ladexterite so lame pou ki li kapav rekav klik lor sak soz lor so keyboard. Ainsi, servi enn mouse ki pas de gross motor a fine motor. Me dan laplipar de ka, ki ou remarke ou ki pasian la, li reysi retrouv enn, nou kone li pa pou retrouv li a 100 %, me zot reysi retrouv zot mobilite. Biensir, kouma mo koleg fek dir, pli li zenn, e osi pli li fasil. Vwala, pli li fasil. E osi, ena bann lezot fakter ki kontribie a sa. Si dimoun la pena okenn tremors, ena dimoun ki so lame tranble, alor la, kouma li fer pou li reekrir? Dimoun la anvi kapav reekrir, resigne, alor tou sanz. Be, ena osi, kouma ou mansione, sa fakter motivasion la osi. Vwala, vwala. Pli dimoun la persevere, pli nou pou kapav amenn li pli lwin. Donk, ena enn fakter sikolozik ki rant an ze. Biensir, biensir. Dan sertin ka, kot nou kom terapet, nou sey motiv lapersonn, me ke la, nou bizin enn sikolog lerla. Si nou pa reysi achieve sa, nou bizin enn counsellor, enn sikolog pou ki kapav resakouy dimoun la, ok? Ler nou kapav regagn dimoun la motive e li anvi fer kiksoz. Tre bien, nou pou pran enn kourt poz piblisiter epi nou retrouv nou de invite de swit apre. Donk nou pou demann larezi, nou pran enn kourt poz piblisiter. Kan ou lor enn fotey roulan, pa tou landrwa ki vinn aksesib pou ou. Li vinn difisil pou kapav fer ou bann prop asa, sirtou si letablisman la pena laranp. Me dan Super U, mo gagn lapriorite pou pas a lakes. Mo ena enn kadi spesial kot mo kapav poz mo bann asa e mo ena enn lespas parking rezerve. E sirtou, so bann reyon ase larz pou permet mo fotey pas ant zot. Dan Super U, akoz so aksesibilite, mwa antan ki enn dimoun an sitiasion de andikap, mo santi mwa valorize. Ou ti kone ki enn depistaz li enn mwayin efikas pou detekte bann maladi dan ou lekor boner? O sant de Green Cross, nou ofer ou plizier bann package pou permet ou kone ki pe pase dan ou lekor, notaman bann full body check-up, tes diabet e tes anemi. Vizit nou paz Facebook ou nou sit web pou gagn plis ransegnman lor bann tes e bann discount ki nou pe ofer. Ou sinon, ou kapav kontakte nou lor 467 8999. Ou lasante li enn benediksion. Pa bliye, chez Green Cross. Donk, bienveni ankor enn fwa dan nou studio. Nou pe koz lor stroke, l'AVC, ki enn problem serye. Pou bann dimoun ki pe fek zwenn nou, donk nou ena avek nou sur ce plateau Rizwan Chumroo, ki fizioterapis e team lead National Stroke Awareness Campaign, e Nekraj Jaman, ki osi enn occupational therapist e membre de l'organizing committee de la National Stroke Awareness Campaign. Donk, nou ti pe koz lor bann terapi, reabilitasion, tretman medikal, e kouma osi idantifie bann sign, bann sinptom, pou kapav detekte. E sirtou, kouma zot finn dir, zot mem sak minit konte, e li inportan ki amenn sa bann pasian la le pli rapidman posib a lopital. Me nou ti anvi konpran osi, nou ti pou abord li, ki bann fakter ki kre sa, ki enn dimoun ki li kapav normal dan so lavi de tou le zour, e enn kou koumsa li gagn enn latak, eski li posib sa, Rizwan? Wi, li posib, e selman ena plizier bann fakter ki kontribie a sa dimoun la gagn sa atak la. Eski stres se enn fakter ki kontribie? Wi, enn, parmi bann zenn, nou trouv enn, sa se enn bann kriter. Toultan mo dir sa, enn dimoun pa koumans travay depi 8 er gramatin, 11 er aswar, li pe fini. E kan li fini, li asiz devan social media, li pe get Netflix, li pe get et cetera. Apre, li al dormi 3 er dimatin, li releve 7 er pou li al travay 8 er. Le somey inportan. Zestion, konbien letan li pe travay osi inportan. Nou pa kapav abiz de sa. Le sistem, se pa enn robo. Lekor la pa enn robo. Nou bizin konpran zafer. Le servo, tou parti nou lekor, kan nou fer mouvman, li ena bann waste product ki li prodwir. E nou lekor evakie li, par pipi, par respirasion, et cetera, nou evakie li. Nou servo osi, kan li pe fonksione, parski li bouf boukou doksizenn. E li osi, li bizin debaras sa bann waste product la. Me li pa kapav fer li kan nou aktif. Fode nou dormi, lerla le servo, li parey kouma, mo donn lexanp toultan, a Port-Louis, si tou bann scavenging koumans desann dan Port-Louis midi pou netway tou bann lari, ou imazinn ou ki sirkilasion pou ena dan tou lari. Pou ena enn gro mons pa pou kapav, li pou ena enn problem. Alor, lakoz sa, tan ki an aktivite, servo la, li kimil sa waste product la. Me nou bizin dormi ase pou li gagn letan debaras tou sa la. Donk, somey, li inportan. Li inportan e nou bizin kapav met enn balans ant le nonb letan ki nou pe travay, nou personal time, lavi sosial, lavi sosial, lafami, tou sa la, li inportan ena balans. Si pena balans dan tou sa la, se nou trouve avek sa bann zenn pasian la, se boukou ki ena enn debalansman dan sa, ena lamalbouf, parski ou pe travay de 8 er a 11 er. Ou pa pe gagn letan asize parski patron la deryer ou ledo, ou pou bizin report sa, tel rapor, tel soz, deadline laba. Me le stres e latansion mont dan latet la. Me si ou pa pe fer aktivite, ou bann arter, li nepli healthy, li ena tandans boukou fer kayo disan, li ena tandans fer enn riptir. Seki nou trouve, parski nou pe zis work, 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 me il n'y a pas de repos, il n'y a pas de sommeil. Me otomatikman, lapopilasion va et mal. Otomatikman, sa bann dimoun la pou ena le risk gagn AVC. Donk, sa, nou tou a risk a Moris. Parski kan nou get le train-train ki nou pe ale, nou pe al plis ver enn rapidite de soz ki nou pe pran letan apresie vreman lavi la. Nou pa pe gagn letan, tir letan pou lafami, kan nou rant lakaz, nou retrap nou laptop, nou retrap nou soz, patron pe dir, "Wer kot mail la ete, et cetera." Me on peut pas continuer à, dakor, nou bizin travay pou gagn gagnpin, me nou bizin enn balans. Ariv enn ler, portab la bizin tegn, ariv enn ler, bizin cut off avek tou sa la, pou lekor la rekipere, li bizin rezenere. E konsey osi, li inportan ki ena enn aktivite sosial. Exactement. Swa spor, la randone, nou ena yoga, meditasion, tou sa la, li inportan, me selman bizin balans. Nou pa kapav travay 11 er tan, apre nou fer zis demi er tan yoga, nou panse ki nou sov ladann. Sa, se enn misconception. Nou pa krwar nou pe travay 12 er tan, me 11 er tan, 8 er tan, apre nou fer zis 10, 15 minit de gym, apre nou krwar nou korek. Non, bizin enn balans, parski ena sa persepsion la. Wi, wi, wi. Sa ki nou pe la pou koz tou sa bann zafer la. Nou bizin kapav retabli set larmoni ant travay, lafami, le personal time e le somey. Ou ti anvi razout enn pwin lor fakter stres, Nekraj? An pli gran e pli larz, se lifestyle. Alor ki seki nou pe fer, nou pe al travay, tousala. Donk, apre, lifestyle kapav explike ki le nomb de bann dimoun, bann Morisien ki konserne par l'AVC, stroke, inn ogmante. Exakteman. La, nou pe trouv enn sif kot Rizwan ti pe dir nou, de 25 a 50 an. Inn kadriple. Inn kadriple. Be, se kwa ladiferans? Se ke nou lifestyle inn sanboule net. Alor ki nou pe koz stres, ena dir, "Ayo, donn mwa enn sigaret, mo tro trakase la." Se pa koumsa ki nou pou al deal avek stres. Oubien laboulimi. Nou remark li ki boukou dimoun panse ki lamalbouf, strese, ansam, lerla pe bwar bwason gazez, et cetera, pa'nn gagn letan al gym, et cetera. Finalman, nou perdi sa balans la. Se, nou pe koz lifestyle net la. Biensir, 40 an avan, pa ti ena tou sa informatik la, e dimoun ti inpe pli aktif. Kwake ti ena AVC, me ti ena li mwins. Alor, fason manze, sa osi ti diferan, sigaret ti mwins, anfin. La, lor la, nou pa kapav. Nou vinn lor fason manze, malbouf, eski osi, kouma ou dir, ou mem lefe ki dimoun la, li pe travay depi gramatin, tanto, pa gagn letan, donk, ena enn sanboulman dan so ler ki li manze, bien souvan, nou, bann dimoun, zot manz tar, ouswa pa'nn gagn letan mem pran peti dezene, gramatin pe bizin galoupe, ouswa pa'nn manze a tan pou dezene, li gagn letan zis rant lakaz e pe dine 10 er aswar, 11 er aswar, donk sa osi, mo panse, li enn fakter, li enn fakter bien a risk, kouma toultan mo koleg abitye dir, Tenusha, dietetisienn, ena enn ler pou manze, ena enn ler pou travay. Nou bizin, wi, nou bizin kapav retabli sa lord la. E nou pa kapav, lakoz travay, nou mal manze e nou pa gagn letan. Bann manze ki prepare lakaz, li pli bon ki bann soz. Kouma nou apel fast food, you eat fast and you die fast also. Mo santi sa bien. Nou pa pe donn lekor la bon kiksoz. Li parey kouma enn loto, si ou pa fer servicing ar loto la, ou dir, "Ah, depi mo aste li, mo pa pou fer servicing, mo pou roul li, mo." Me pou ariv enn ler, loto la pou kit ou ater. Lekor la osi, ariv enn ler, kan ou pa fer so servicing, ou pa manz a tan, ou pa manz seki bizin, kalite, nou pa pe dir aste bio, nou pa pe dir aste, me selman, kouma ou kwi li. Li boukou pli sez, li boukou pli sinn, e ou pran letan manze. Souvan ki nou trouve la, tak, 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 pe manz enn bout burger, swa enn bout pizza, pe travay touzour. Me non, lekor la dimann omwin 20, 25 minit asize manze alez, parski ladizesion inportan, lekor la gagn letan konpran ki ou pe manze, tousala, li ena enn fakter letan osi kontribie ladan, wi. Dimoun la, li pa tro gagn letan pou al kwi. Mo pa krwar li enn eskiz, Binay, parski si nou zer nou letan, so problem se nou focus, se rod fer tou zafer vit vit. Seki nou remont 20 an de sela, pa ti ena. Tou dimoun ti pe fer tou zafer, lemond la mem pe sanz nou dan enn fason. Lontan, ou ti met lake pou al labank, aster ou rant lor ATM mem, si ena enn dimoun devan ou, ou fristre. Ou le kan ou rant kot ATM la, ou le ou laba. Ou mem ki pe fer shopping, kan ou al kot lakes, ou trouv de dimoun devan ou, ou koumans anmerde. Ayo, get. Non. Bizin kapav slow down. Relax and take it easy. Exakteman. Parski tan ou pe rod fors, lekor la ek servo la bizin travay boukou plis. E kan nou pou overdo, otomatikman, li ena reperkision lor nou lavi. Mo konpran, tou zafer nou anvi fer vit, me selman, li pa kapav enn pretex pou soz. Me nou konpran osi sa dimoun ki pe retourn tar la, li pe retourn lakaz 9 er diswar, li pa vreman gagn letan sa ler la, li fatige pou al kwi. Donk, ki nou remarke, sa dimoun la, li aste fast food, kouma ou pe dir, ou mem. Wi. Me mo panse, aster ena bann restoran ki fer plis ou mwin alimantasion korek. Me je zis ke sak personn bizin pran so responsabilite. Si nou bizin kapav enn balans. Mo panse, nou kapav kre 1 er tan, 2 er tan, nou kapav kre 1 er tan, nou kapav kre sa kreno la dan nou lavi, si nou revwar lesoz kouma nou ete. Mo panse sa lefor ki nou kapav fer. Tou dimoun, nou si, kan nou ti koumans travay, nou ti toultan travay, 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 then we see what's the, pe la problem devan. Koumans pran rekil. La, nou koumans tir letan pou lafami, pou nou, pou lepasian, wi, me selman nou bizin kapav strike the balance. Parski si nou pa fer sa, si nou mem nou pa an bonn sante, kouma nou get pasian? Alor, mo panse nou tou kapav fer. Mo konpran ki there are always deadline, me ledikasion osi, par set kanpagn, nou anvi al ver bann patron, explik zot ki, ok, we know that job has to be done, me selman bizin, si ou bann anplwaye mem pa bien, kouma zot pou perform? Pena prodiktivite. Ou pou fors zot met deadline, pa vedir zot pou perform pli bien. Me selman nou trouv bann konpagni ki reisi, se bann konpagni kot ena enn lantant, kot, mo dir, wi, ena bann deadline, me selman ou bizin kapav donn bann dimoun la respire e fer, lerla ou trouv laprodiktivite ogmante. Lefikasite osi. Wi, exakteman. Mo, enn sinp lexanp, toultan mo dir sa, kan mo fer bann ti trik avek bann konpagni, le power nap. Le power nap, se enn zafer bien inportan. Ou pa pe kapav koumans travay depi 8 er, ou pe ale, ale, ale ziska 4 er, me bizin enn ler omilie, ou fini dezene. Mo pe dir boukou, mwa, 15 minit, you just close the eyes. Me ou resours ou, lekor la gagn letan get rid of some of the waste product, ou santi boukou, me ou trouve boukou, al get ninport ki bann biro a Moris, gramatin ou perform avek mwa la, apre 1 er la, ou trouve, kouma dir, me it's not productivity. Nou bizin kapav rod bann balans kot nou fer lanplwaye travay, me selman dan enn fason kot li, si so lasante pa pe rant an danze, ki li pou end up in more serious damage, kot li pe vinn avek enn atak, ouswa li pe mem vinn avek burnout. Nou trouve se enn zafer komin, sa, burnout, se enn zafer la, me ki fer ariv sa, parski nou pa pe strike the balance. Me eski ena bann lezot fakter, Nekraj? Nou finn koz lor la malbouf, stres, problem dan travay, eski ena bann lezot fakter ki provok enn atak? Nou ena osi le kote emosionel, kot dimoun la pe pas dan bann challenge dan so lavi, ke se swa avek lafami, et cetera. O nivo relasionel, ou pe dir la? Exakteman. Le kote relasionel avek lafami, oubien parfwa ou trouve zot fer, zot komet lireparab, tousala. Me ena pas par sa bann eprev la pandan lontan. E la, hormonally, ena boukou de sanzman dan dimoun la so lekor. Alor, li met limem plis a risk. Lerla konbine avek la malbouf, et cetera, bon, tou seki vinn avek, la ou trouve dimoun la toultan ti anxious, e la li fini par enn AVC. Donk, l'AVC, li pa vinn koumsa mem, enn zafer ki finn trigger sa, e li build up pandan plizier lane. Nou ti pe koz, Rizwan ek Nekraj, lor laspe travay, et cetera, kouma li inportan ki lanplwayer osi, li zwe le jeu pou ki so anplwaye li plis prodiktif, li boukou plis efikas. Mintnan, pou bann dimoun ki finn, zot pe fer zot reabilitasion, zot anvi retourn o travay, ou finn mansionn li o debi de lemision, Rizwan, ou dir nou koumsa ki ena bann baryer pou retourne. Nou kapav koz enn tipe plis an detay lor la? Wi, baryer, se, premie, se lapersepsion de so patron, de so bann koleg. Parski zot trouv li toultan pe marse bien, kan zot trouv li pe rantre, kan li retabli. Donk, enn sanzman. Wi, nou trouv li pe bwate enn tigit, li pe gagn difikilte pou ris so sez, et cetera. Alor, li ena tandans, le regar lezot. Lakseptasion. Wi, par lezot, se sa ki enn edikasion ki bizin fer, parski nou bizin fer sa bann dimoun la konpran ki zot osi kapav pas ladan. Pa vedir kan ariv ou koleg ki osi ou pas, sa se plis ledikasion. Le patron osi, par rapor, souvan nou trouve ki ena enn lalwa ki la, ki dir ou, mo krwar lor, si mo krwar lor 35 dimoun, enn dimoun bizin enn disabled dan le soz, mo krwar vinn 35, 1%, mo pa ekri. 3% pou, si ou ena 35 oubien plis. Me konbien sa aplike? Alor, patron la, li trouv li boukou pli fasil, li dir, "Ah, we, to kone, be, mo bizin pansion medikal, you just take it and then retire." Kot li pa pou al rod, parski ena bann modifikasion. Kan nou pe ena enn pasian ki gagn AVC, nou bizin ena bann twalet adapte. Nou bizin ena, si ena leskalie pou li monte. Lot baryer ki ena, pou li pran bis lakaz pou vini, transpor. Transpor osi. Li, konbien ena pou manze depi so bis stop pou al so travay. Ou konpran, ena boukou kiksoz ki rant an ze. Mo panse la, li vinn enn boukou plis enn trik kot ladministrasion, le gouvernman osi, Leta plito. Li bizin sonz, ok, nou ena metro express ki, metro ki la, sa se enn bon zafer parski li disable friendly, me nou bizin kapav Ah non, si le work from home ki pe vinn enn realite a Lil Moris, sa, si nou kapav bien fasilman. E Osi, nou bizin gete, parski mo ti ena enn mo pasian ki ti retourn o travay, zot aksepte pou retourne o travay, me selman le presion ki zot mete par rapor a le deadline, et cetera, zot pe panse, dimoun la pas par enn trauma, ou pa kapav met mem kantite workload. Nou bizin kapav soutenir li pou li kontigne nouri so fami, me selman nou donn li enn serten workload ki li zerab. Nou pa kapav overdo, parski li dimann letan e larapidite osi pa pou parey kouma sa, me li pou fer le travay. Me si nou pa konpran sa laspe la osi, li vinn enn problem e nou dir, "Be, you are not performing, we have to donn ou demision, et cetera." Me nou bizin konpran ki pasian la, li fer lefor, parski konbien li pase depi so latak pou li retourn isi. Donk, konpreansion de bann patron, bann anplwayer. Bien inportan. Sa, mo trouv le pli gro baryer. Parski linfrastriktir, wi. Rizwan Nekraz, eski zot, o nivo National Stroke Awareness Campaign ki zot fer, eski zot al osi ver sa bann anplwayer la, kot zot fer bann, zis enn kozri avek zot, oubien enn sansibilizasion, enn swivi ki ena? Nou, sa mem kouma mo dir ou, le kanpagn, premie, sete konpran bann sintom, deziem, se reabilitasion, trwaziem, la, se al ver bann konpagni. La, nou bizin enn gro travay, parski nou bizin legislation, nou bizin ena tou sa bann zafer la an plas. Nou finn kontakte enn de konpagni kot nou pe fer bann ledikasion avek zot pou montre zot gravite soz, me mo panse se enn travay ki bizin continuous, parski pou sanz enn mantalite a Moris, ou kone konbien letan sa pran, me selman nou bizin koumans kelkepar, nou anvi ena sa sanzman la, parski nou trouve ki problem pou ena ekonomikman, finansierman pou le pei dan 15, 20 an. Nou anvi aster la mem fini regle sa. Si dan bann pei eropeen, bann dimoun ki disabled pe kapav al travay, mem an wheelchair, et cetera, poukwa a Moris nou pa pe kapav fer le pa? Mo panse bizin enn volonte ki zot tou met lame ansam. Nou pa kapav dir zis toultan gouvernman, gouvernman, me selman sak dimoun bizin ena le sanzman dan limem, pozitivman, fason nou get sa bann dimoun la. La responsabilité de tout un chacun. Exactement, fason nou get sa dimoun ki disabled la, nou trouv enn dimoun pe mars avek enn baton, lor enn fotey roulan, le regar ki nou mete otour sa regar ki sa popilasion la mete kan li pe al shopping mall mem, se inkrwayab. Me nou bizin kapav sanz sa, nou dimoun la, li pas dan enn sitiasion, we have to accept it, li enn sitwayin de se pei, nou bizin kapav aksepte li kouma li ete, e nou respekte li. Me ki zot remarke, ba, an reg zeneral, eski bann anplwayer la, zot response kouma ete? Zot pe zwe le jeu, ouswa? Ena wi, ena non. Ena ki dir, oh, yes, li fer, mo pa dir ki ena zis negatif, ena fer li, li toultan la. Mo ena bann pasian. Ena sa volonte la. Wi, ena lavolonte de sa anplwaye la pou fer le tou pou pasian la. Sa se inkrwayab, mo trouve dan plizier ka osi. Me ena bann plas kot li trouv escape route, se pli fasil dan pension scheme. Me se sa ki nou anvi, pou sa bann dimoun la ki nou anvi, kouma dir, lamantalite sanz. Mo kone li difisil, me selman, le striktir la, mo panse petet bann incentive osi par rapor o minister, li donn bann incentive pou nou kapav pran sa bann dimoun la, parski le HRDC deza ena enn sistem kot li pran bann zenes ki pou li pey enn parti e lanplwayer pey enn parti. Mo panse pou sa bann la, si petet kapav ena enn scheme koumsa, kot gouvernman take in charge, dan plas li donn li so pansion de 9000, li pe pey sa e lanplwayer pey leres pou li donn li so saler. Kot dimoun la, li santi li boukou plis, li santi li pe kontribie osi, exactement, a sa, li santi li bien osi, parski, imazine, nou aret li, li ena enn responsabilite familial deryer. Kot li pou al tir larzan la pou fer tou sa bann zafer la? Be lerla, e lafwa, kouma nou ena, li ireparab arive. Me nou pa kapav kontigne dan sa trend la, e mo panse se bann zafer kot plizier partener bizin asiz otour enn latab, le profesionel medikal, lareabilitasion, lezotorite, bien inportan, le lezislater, bann parlmanter, parski zot osi, zot bizin konpran ki kalite lalwa pou amene, pou nou kapav, parski le bi, nou bizin get pou pei la. Be, lokazion vinn zisteman lor lalezislasion, lor bann lalwa ki kapav amene pou bann personn ki an sitiasion de andikap. Nekraj, ou fer terapi avek sa bann pasian la. Eski kan le pasian li retourn o travay, ou dir, "Ok, mo travay inn fini," ouswa ena enn swivi ki ou fer avek sa bann pasian la o nivo de laterapi? Biensir, ena enn swivi a fer, parski dimoun la, so travay, li dinamik. Alor ki nou resi remet li dan so travay, li la kot so desk, et cetera. Li pe fer so travay kouma li bizin. Me apre enn mwa, ou trouve ki li dir, "Oh non, mo pe bizin bouze, mo pe bizin al fer tel ou tel soz." Me mo panse ki ena sirtou lafreyer, enn nouvo challenge devan li. Alor, so travay ofer li sertin soz one-off, kot li trouv li, be, li pa pou kapav bouze, li pa pou kapav fer li, tan ki pena kiksoz adapte. Alor la, nou al inpe plis in-depth dan so reabilitasion, kot nou bizin kapav train li, pe inport kot li ale, li bizin kapav fer fas, ke se swa lamobilite, oubien itiliz bann infrastriktir ki non adapte pou ki li kapav perform bien dan so travay. Ke se swa vwayaze, parfwa ou dir li, li vinn dir terapet ki, bon, mo pou pran avion, be kouma mo pou fer? Or ke nou, nou trouve ki li indepandan, se zis ki parfwa bizin fer bann similasion. Fer koumadir ou ena pou mars pandan 10 minit ou 15 minit, kan ena bord avion, kot ena bann step, et cetera. Ena plizier kestion ki dimoun la pe poz li, kot li pena larepons. Li panse terapis ki pou kapav ofer tousala. Or ke preske lozik osi. Exakteman. Nou ena boukou plis lafreyer kot dimoun la pa'nn retrouv li ladan pandan lareabilitasion. Alor li panse ki, ok, be la, kouma mo pou fer la? Mo bizin rekontakte terapis. Me eski ena petet sa fakter osi ke lapersonn, li pe anvi sa reassurance la? Exakteman. Li bizin reassurance, me osi, parfwa, nou bizin fer kouma enn ti revizion dan lareabilitasion. Nou repous li ankor, fer koumsi dimoun la inn resi retourn travay, me la, li pe resi epanwir enn tipe dan so lavi, li ena pou al laplaz. Kan li ena pou marse, avan li rant dan delo, la, li bizin mars lor disab. La, li trouv li dan enn sirfas ki enn tipe uneven, e li dir, "Oh non, be lekilib, mo pa pe kapav, mo pa pou kapav marse, mo pou fini tonbe, be mo krwar mo bizin al dan wheelchair, et cetera." Me la, ou trouve, lerla fizio rerant an ze, li bizin kapav train dimoun la, kapav mars lor bann uneven surface, kot, dizon, kan ou pe mars lor disab, kan ou poz ou lipie, li pe anfonse. Be, enn dimoun ki ena AVC, tou depann le nivo, le degre de landikap, nou kapav train li. Mars lor disab, lerla li kapav rerant dan delo, tousala. Nou koz lor lalezislasion. Nou kone ki sa fer kanmem boukou de tan, mem nou, o sein de la Global Rainbow Foundation, nou pe atann la Disability Bill, tant attendu. Ti anvi fer enn komanter lor la, Rizwan, ti enn mo? Wi, mo panse sa se pou enn start ki sa bill la pase, parski li pou regle boukou de soz osi par rapor, parski nou get enn tipe, boukou dimoun pa pe konpran ki so linportans. Wi. Ou mem ou pe dir li ki sa pou regle boukou bann zafer, ki bann zafer ki li kapav regle? Par exanp, se lobligasion a sa bann anplwaye la pou pran sa bann dimoun la. Parski pou ena bann soz kot nou pou, la, li zis lor papie, me sa kapav enforse, empower zot. E pou sa bann dimoun la, sa pran bann sanksion osi pou bann ki pa pe respekte lalwa. Exakteman. E de lot kote osi, pou sa bann pasian ki ena dan sitiasion andikap, ena lespwar pou zot, kan zot trouv sa bill la osi, pou retourne. Setadir sa, le back to work osi, li la, linfrastriktir, le terapet, lareabilitasion, ki bann lekipman ki pe bizin pou fer soz, linfrastriktir ki bizin sanze par rapor, nou pou ena omwin enn baz pou nou kapav etabli tou sa bann zafer la. E dafwa, souvan, san enn lezislasion, san enn akt, ou trouv, ena boukou escape, setadir, be, we are not bound to work on that. Si anplwaye la, so patron la anvi sanz lestriktir, li pou sanze, si li pa anvi, li pa pou fer li. Me la, avek enn bill, avek bann legislation, sa pou ed a bouz forward dan sa soz la pozitif, parski inportan, mo panse ki le nomb de disability ki kapav repran le travay, mo panse ena pa mal. Mo'nn sey rod enn statistik lor la, zot tou zot kou kasiet. Pa kone kot statistik la ete. Me mo panse bizin kapav fer enn census, rode komie anplwaye, parski mo panse boukou dimoun kapav retourn travay. Li kapav bizin adapte travay la, me selman nou panse kapav, parski nou bizin kapav kontribie. Sa dimoun la bizin kapav kontign kontribie pou lekonomi sa pei la. Sinon, nou pou trase. E bann, me osi, Ridwan, permet mwa fer enn ti parantez. Wi. Li pou osi inportan kone komie ki finn retourn dan travay, me ki malerezman pa'nn kapav fer long fe laba, ki bizin abandone apre kelke mwa. E pou ki rezon? Exact. Eski se regar de zot bann koleg? Eski se enn laspe sikolozik, ouswa vremem zot pa'nn kapav readapte? Donk, tousala, li inportan konpran. Wi, exakteman. Lakoz sa, kan nou ena enn legislation, li pli fasil, mo panse sa pou bizin enn komite ki pou get tou sa bann zafer la, e nou bizin kapav restriktir boukou kiksoz. Parski mo panse, enn mo parti, parski enn de bann pasian ki retourn o travay, se enn, se regar ki fatig zot. Deziem, se striktir la mem. Li pa'nn modifie. Ou pe konpran? Kan pe marse mem, pena ase lespas pou enn wheelchair traverse. Ou pe konpran? Nou pena enn lasanser kot li, si li enn paraplezik, kouma li monte, kouma li retourn lor so travay? Nou trotwar. Mo, enn zafer bien sinp, nou trotwar pa adapte. Kouma enn fotey roulan roul lor sa trotwar la? Sa kantite trou ena la. Si kit la, lor sime la, si lor sime la, si ena trou. Ou pe konpran? Nou bizin get sa la, le gouvernman fer bann soz, bon, low floor buses, et cetera, me selman nou bizin kapav donn linfrastriktir e le sipor de tout un chacun. Bizin fer enn accessibility audit osi. Exactement. E nou bizin sanz mantalite dimoun. Inn ler dimoun konpran si ou gagn disability ouswa ou gagn malad, lavi pa fini la, nou bizin kapav donn le soutien pozitif, enn sourir. Lafwa kan nou pe trouv enn dimoun dan enn fotey roulan, lafason nou get li, li fini, ou koumadir, ou fini touy li. Nou bizin sanz sa bann mantalite la. Nou bizin kapav move forward, parski nou, kouma nou dir, tou dimoun egal dan sa pei la. Ou andikape ou pa andikape, ou ena mem drwa. Se sa souvan ki nou bliye, dimoun bliye. Li panse kan ou fini gagn andikap, ou enn lot kategori dimoun. Non, nou tou parey. Nou tou Morisien. E nou tou ena mem drwa dan sa konstitision la. Alor nou bizin kapav sanz nou fason de vwar e nou fason de fer anver sa bann dimoun la, parski se sa ki pou aport pozitif. Li kapav ariv ninport kan. Nou kapav, la mo pe koze, mo ale, mo fer enn aksidan, mo vinn paraplezik, tou sanz. Swa nou pe ale, nou gagn AVC, nou pa kone, personn pa alabri d'enn maler. E si nou pa pans divan pou nou tou, se pa pou sa bann dimoun la, pou noumem. Parski noumem nou kapav dan enn sitiasion ou ki demin li enn pros, enn manm de lafami ki konserne. Exactement, nou bizin kapav, Morisien inn ler, e nou fo nou kapav sanze. Nou tou ansam nou kapav. Nou ena le know-how, nou ena lavolonte, me selman bizin enn volonte politik osi pou amenn sa bil la e le lezislasion apropriye, parski inn ler, nou pa kapav, kouma dir, apre, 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 parski nou bizin koumans kelkepar. It's now or never, parski depi mo koumans practice, mo tann le Disability Bill, inn fini ariv 13 bann ane, pa kone bil la kan pou al lor parlman. Depi mo tann pe fer drafting, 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 konbien draft pe fer? It's time. Omwin nou koumans kelkepar pou lerla, definitivman, le deziem, nou gete ki bann zafer ki ena bann la. Parski lerla ki nou fer bann assessment pou nou kone auditing, ki pe marse, ki pa pe marse, lerla ki bann soz nou pou bizin revwar dan lalwa, ki bann empowerment nou mete, me selman mo panse inn ler pou nou al ver bann zafer boukou pli, se pa zis sanksion, me selman volonte de tout un chacun ki inportan ladan. Nou met sanksion pa ve dir ki nou pou regle problem la. Sa, si nou bizin konpran bien, nou bizin kapav ena enn angazman personel de sak bann patron e de bann sak konpagni pou nou al delavan, pou nou inklir le drwa fondamantal de sa bann dizabilite, parski zot osi zot ena enn drwa parey kouma enn dimoun normal, kouma nou dir. E o nivo stroke, mo kestion, mo adres li a toulede. Eski bann zafer zot ti pou kontan trouv dan sa bann lalwa, sirtou pou bann personn ki afekte par l'AVC, stroke, kouma nou kone, dan enn lalwa pou bann personn ki an sitiasion de andikap? Eski ena bann propozision ki zot finn fer a bann otorite? Pou linstan, nou pa ankor ariv a sa nivo pou al ver propozision a zot, parski nou pe touzour konsantre dan deziem parti de kanpagn la, me selman nou ena enn lide par rapor a ki bann zafer ki pli inportan. Mo panse, premie, se le regar, ledikasion inportan par rapor, parski si nou fer enn ledikasion par rapor a sa bann konpagni la, mo panse ena boukou ki kapav konpran mie, parski mo pa donn zot tor, petet zot pa konpran ki the needs of sa bann dimoun ki dan sa sitiasion andikap la bizin. Sa se enn. Deziem zafer ki inportan, se il y a toultan de solision bien sinp pou bann zafer. Nou bizin kapav, mo panse, otour enn tab, regle boukou de soz ki, par la dialog, nou kapav fer boukou de soz pase, ki nou enforce enn act, enn lalwa lor sa bann konpagni la. Sa se bann zafer ki mo panse e nou kapav fer li par ledikasion. Lot zafer ki inportan osi, se nou bizin kapav, le gouvernman mem, le minister mem, bizin kapav donn lexanp. Nou pa kapav dir ki tou bann sekter prive, wi, bizin fer tel sanzman, modifikasion, me kot nou trouv nou bann minister mem pa adapte. Nou bann, dan bann ofis piblik mem pa adapte. Pou, par exanp, si enn dimoun, enn andikape anvi al lir enn zournal dan enn sant sosial, eski li adapte? Le village hall, est-il adapté? Kouma li fer pou al laba? Tousala, mo panse, se enn angazman, pa zis prive, me piblik osi. Nou bizin kapav donn lexanp noumem, e lerla, nou dimann lezot pou sanze. Mo panse, sa se bann zafer ki nou kapav fer. Lot zafer ki nou le achieve par rapor a sa stroke campaign la, se enn stroke pathway. Se kwa enn stroke pathway? Se depi pasian la inn gagn so atak, kan li rant lopital, ki bann prosedir ena, ki bann tes bizin fer, li bizin zafer normalize. Koumsa, ninport ki pasian ki pe rantre, li swiv sa pathway la. E la, li bizin enn kooperasion di Minister de la Sante, otomatikman de bann sekter prive. Apre, setadir, depi li rantre ziska pasian la retourn so travay, nou bizin enn plan etabli. Ki bann zafer, bann guidelines, e mo panse sa se bann zafer ki nou kapav, si li pa pe kapav aplike, li bizin fer li an term de lezislasion pou zis empower it. Me sa se lide de sa stroke campaign la osi, a long term, ki nou ena enn stroke pathway pou tou. Setadir, ki ou ti dimoun, ou gran dimoun, ou ena kas, ou pena kas, ou enn avoka, ou enn labourer, tou bizin kapav gagn mem kalite swin si nou etabli sa stroke pathway la. Se sa le bi enn tipe, nou pe koumans par bann informasion e konsiantiz dimoun lor atak, me selman, this is the ultimate, we have a pathway. Se enn protokol. Kouma ou rantre, ou kone ki bizin fer, tou dokter kone, kan li finn discharge, kot li pou ale, lareabilitasion pou fer par ki, kan li pe rant travay, ki bann kriter ki pe bizin, par exanp, pou pasian la, si li ena tel soz, ki modifikasion lanplwayer la bizin fer, ouswa ki bann transpor ki li bizin. Alor, nou bizin kapav etabli tousala from le pwin ki atak ziska li retourn so travay e on board there, li bizin kapav etabli tousala. E mo panse li fezab, sa bann zafer la, li pa bann zafer difisil, me selman bizin ena lavolonte. Bizin ena lavolonte, biensir. Nekraj, ou finn koz lor laspe terapi avek bann dimoun, bann adilt, sirtou kouma ed zot pou reinser zot lanvironnman travay. Konsernan bann zanfan, bann miner, nou dir li, eski li vinn pli konplike pou deal avek enn zanfan, ouswa li bizin ena mem lapros? Non, lapros li pou diferan. Vi ke nou pe deal avek enn miner, li pou ena boukou plis lenerzi, li pou ena osi enn lot kalite fristrasion. Kot, kan li trouv so bann kamarad pe kapav al partou, pe kapav fer boukou de soz, li pe trouv li avek enn andikap, kloue la kot li ete. La nou lapros pou, koumsi nou bizin kouma enn kamarad osi avek li. Kot, dizon, o kote spor, nou bizin kapav ankadre sa zanfan la, pou ki li kapav fer enn spor adapte a li. Parski, get, si ou trouv bann zenn, zot angaz zot dan sertin bann spor, kot, bon, si nou get foutbol, tousa, be, mo pa krwar enn zanfan ki ena AVC pou kapav zwe osi brit avek so bann kamarad. Me la, nou kapav met li dan enn spor ki adapte a li. Get, kom nou ena enn ekip de basketball de FMMH, bannla inn al o nivo internasional, kot bannla pe ranport bann meday. Bannla lor wheelchair, zot pe zwe basketball, e zot bien for. Be, le kote reabilitasion pou sa bann zenn la, nou bizin kapav remet li a lekol. Ok? Biensir, zot, leparan pou dir, "Oh, bon, kan li pou kapav retourn lekol, li bizin kapav aprann, ainsi de suite." Me pa tou lekol ki adapte. Se la kot le Disability Bill tonbe. Be, ankor enn fwa, lekol, mem issues ki nou gagne o nivo aksesibilite. Se sa. Le minister de Ledikasion, bon, plizier zanfan ki nou'nn resi remet zot dan lekol, kot li pena pou sanz floor sak fwa, ena boukou konsesion ki zot fer pou ki li kapav swiv so klas. Tou klas li kapav swiv, me extracurricular, la ena enn gro kestion. Nou bizin refer enn remiz an kestion konsernan bann dimoun ki gagn stroke. Se pa ke bann teenager, bann adilt, tou sa, me the whole. Alor, le priz an sarz a lopital, la reabilitasion, kouma sa se pas, retour o travay, oubien rerant dan lekol. Nou bizin repoz nou lakestion, kouma sa bann dimoun ki ena bann andikap, par rapor avek zot lasante, tou bann problem ki zot gagne, kouma nou kapav remet zot alez dan enn anvironnman adapte, dan enn anvironnman kot bann koleg, bann kamarad siportif. Se la kot lesoz pou koumans marse. Fode nou koumans kas sa trend ki nou ete la. Lerla ki lapersonn pou kapav viv so lavi kouma tou lezot. Nou finn akeyir la doktores Divla Autar, medsin zeneralis a la Global Rainbow Foundation. Bonzour. Bonzour. Nou pe koz azordi, doktores, lor l'AVC, stroke, donk nou ena de reprezantan de National Stroke Awareness, Rizwan Chamroo, ki enn fizioterapis, e Nekraj Jumman, ki enn occupational therapist. Zot finn koz longman lor laspe de reabilitasion, kouma fer zot terapi, le regar de lasosiete lor sa bann pasian la, zot reinsersion dan lasosiete, ki li o nivo lekol, travay. O nivo de la Global Rainbow Foundation, eski zot resevwar boukou de pasian ki finn afekte par l'AVC, stroke? Wi, sirtou si nou get dan nou bann pasian adilt, pre lamwatie de nou bann pasian seki nou ena kot nou ki ena enn AVC. Donk, li kanmem ase konsekan. Wi, li ase konsekan, wi. Lamwatie de tou nou bann pasian, sinon leres nou gagn lezot bann koz, me lamwatie se koz se AVC. Ena bann zanfan osi ladan, bann miner? Pa tro, nou pena otan adilt, me plito se bann personn ki 50 an plis. Me nou ena enn de bann ka ki bann personn inpe pli zenn. E la, kouma sa pase o nivo de la Global Rainbow Foundation, sa bann dimoun la, zot vinn get ou, la ki... Wi, ofet, zot vini avek enn, zot deza ena enn diagnosis. Bien rar ki nou trouve enn dimoun, li pa kone, nek li pe trouve ki petet li pa pe tro kapav marse, li pa pe tro, li pe trouv enn diferans, li pe trouv enn febles enn kote. Lerla dan sa ka la, nou pou al anver enn scan, nou pou get enn kout, lerla nou pou donn li enn diagnoz, me laplipar de tan, se sa bann personn la, zot deza ena enn diagnoz. E lerla, dan sa ka la, nou, kouma nou fer lapriz an sarz, mwa mem, kom enn medsin, mo pou get enn kout, ki kalite AVC sa? Eski ti enn segnman, oubien eski ti enn kayo disan ki ti forme, e konbien letan inn gagne? E examinn le pasian pou get enn kout ki so bann febles, ki so bann inkonpetans ki li ena. Lerla, apre, mo revwar le medikaman. Parski kan nou get medikaman kote seki nou gagne a lopital e a prive, ena enn gran diferans. Ena bann pasian ki mo mem mo'nn gete, personelman, kan mo'nn trouve premie fwa mem ki, wi, zot fami telefonn mwa, dir mwa, "Be dokter, mo misie pa kone ki fer zordi gramatin, kan leve, pa pe kapav marse." Direk nou gete, nou fer enn scan, nou koumans met li lor tretman. Apre enn semenn, mo trouv pasian la pe pedal so bisiklet. Li koumans so tretman tre vit, li koumans fer so fizio e misie la, li kapav pedal so bisiklet. Ti ena enn ti weakness, me li eseye. Donk, li inportan ki detekte problem la pli rapidman posib, kouma Rizwan ti pe dir o debi de lemision. Wi. Parski ena bann personn ki pa ase edike, petet zot fini fer enn stroke, me zot pa mem kone, zot zis dir koumsa, "Non, be personn la, li vie, li pa pe kapav marse akoz so vieyes sa." Me lerla kan, defwa nou kone kan nou fer enn scan. Wi, wi, sa souvan defwa ena li. E kan nou fer enn scan, apre boukou letan, akoz enn lot problem, lerla nou pou trouve ki ti deza enn old infarct ki nou dir, setadir ti deza enn stroke depi avan. Me ou finn pran le ka de la personn ki finn rekapav pedal so bisiklet. Wi. me nou kone ki bien souvan, li vinn pli konplike pou regagn mobilite a 100 %. Donk, o nivo de la Global Rainbow Foundation, eski ena bann terapi ki rant an ze, ouswa zot travay an kolaborasion avek bann lezot ONG, ou kouma sa pase? Wi, setadir, kot nou, nou ena nou ergoterapet, nou kine e plis nou psikolog e nou speech and language therapist osi. Tousala, nou travay ansam pou ed enn personn seki ena, seki gagn AVC. E biensir, li depan degre de kouma lapersonn inn afekte, parski ena boukou dimoun, zot speech mem, li pa afekte. La, dan sa ka la, nou pa pou avoy li anver enn speech and language therapist. Me tousala, se ansam. Me ena bann ka kot lapersonn inn afekte tre severman, la, li vinn inpe pli difisil pou donn dimoun, pou Dan sa ka la, ki zot fer, Dan sa ka la, dan ki fason ki nou pou ed dimoun la, ki nou fer bann terapis, mo panse, bann la pou kone, zot ed li pou plis pa gagn bann spastisite dan zot misk. Setadir, dimoun la, li pa gagn, li kapav fer enn de bann mouvman omwin. Li pa vinn pli imobil, koumsi li pa vinn pli depandan lor enn personn. Enn de bann zafer kouma li kapav pran enn kwiyer manze, petet li pa kapav marse, me li kapav fer enn de bann ti zafer, seki li kapav fer. Nou pou esey fer dan sa fason la, nou esey travay avek lapersonn. Me non, Nekraj avek Rizwan ti mansione o debi de lemision laspe psikolozik osi, donk enn psikolog ki Wi, sa li tre inportan parski kan enn personn inn fer enn AVC, mo rapel kan mo ti fer letid, kan, seki nou dir, nou, kan enn personn inn fer enn AVC, kan nou pe donn so tretman, nou fini met li lor enn antidepressant. Kifer? Parski sa ed lapersonn a konbat sa sitiasion la, parski la, linn fini perdi enn parti de so lekor, linn fini perdi sansasion, fonksion de enn parti de so lekor, li afekte li psikolozikman, ki li pe vinn depandan lor so fami, lor so bann pros, ki li pa ti koumsa avan. La, dan sa ka la, nou bizin enn psikolog, plis nou bizin le medikaman osi pou ed lapersonn. Donk, medikaman osi, tre inportan. Wi, li inportan, me pa dan tou ka, hein, dan bann ka ki ase sever osi, wi. Donk, Doktores Livla, rezwenn enn tipe seki nou ti pe mansione o debi de lemision, ou ti anvi, Wi, bon, mo bliye dir enn lot laspe de stroke, nou apel enn TIA. Wi. This is a very mild stroke. E boukou dimoun, samem kouma Dok inn dir taler la, ki ena boukou dimoun pa mem kone zot fer li. Alor, zot santi enn ler, zot santi enn ler ki zot santi lame la inn lour, swa enn ti febles, me zot dir non, kar lafatig, et cetera. Li get enn Kouma Livla otan pe dir, bien souvan, bann dimoun dir, me non, li inn vie. Exactement. Wi. E nou gagn sa TIA la, nou gagn boukou bann pasian gagn TIA. Me selman la, si li bizin reabilitasion, parski li perdi enn tipe so lafors e nou bizin kapav gid li, parski pou anpes li fer enn second stroke. Wi, se sa ki pli danzere la. Wi. Savedir, si nou pa detekte sa TIA la, dimoun la les li unattended, otomatikman, deziem stroke la, li boukou pli fatal ki premie la. Wi. E la, la, li vinn enn problem. Alor, nou bizin kapav pou sa bann TIA la, gid zot, regwar zot alimantasion, gete ki zot pe fer, zot fason de viv, et cetera. Pou nou bizin rekanaliz zot pou anpes sa second stroke la. Parski second, third stroke osi, la, li vinn boukou pli fatal. E nou bizin get bann causative factors. Si, dizon, li amenn enn lavi bien stresan, kote familial, kote so travay, oubien mem li ena bann, Kouma Nekraj ti pe mansione, enn fakter emosionel ki rant an ze. Wi, sa osi. E mem, ena boukou dimoun so tansion li pa kontrole. La, dan sa ka la, nou bizin revwar le medikaman mem, refer tousala vinn sou kontrol, lerla nou kapav ed lapersonn. Me ki bann koz, nou finn koz li avek Rizwan ek Nekraj o debi de lemision, eski fakter stres ki provok sa plis, se problem dan travay, le kote emosionel, relasionel? Non, wi, kote stres. Ouswa enn dimoun li leve koumsa, li ti normal dan so lavi, li gagn atak? Non, stres, wi, li one of the causative factors, hein, stres, wi, me selman nou ena kouma diabet, tansion, kolesterol si ki zwe enn rol ladan, parski nou pa bliye kan enn dimoun li diabetik depi lontan, arive so bann veso sangin, li nepli parey kouma avan. Li koumans afebli, li koumans, li kav gagn sans plis kolaps, kouma nou dir, setadir, disan pa sirkile otan bien kouma avan. Oubien mem si enn dimoun so kolesterol extra for, lerla li pou fer bann blokaz dan so veso sangin, ki sa pou fer enn stroke, oubien mem enn dimoun si ki ena enn ipertansion kronik ki bien eleve, very high malignant hypertension, kouma nou dir, la dan sa ka la, li ogmant so risk fer enn AVC. Tousala, li bann risk factors. E nou ena family history osi, se, si dan lafami ena li, dimoun la, li pou ena enn gran risk gagn enn stroke. Donk, ena sa posibilite la, si dan lafami, enn dimoun inn deza gagn atak, donk le risk li ogmante pou enn lot manm de lafami? Wi, setadir, sirtou si paran la, lerla petet pou zanfan la osi. Donk, li erediter, nou kapav dir? Li pa totalman erediter, me li ena enn risk factor, parski petet fason kouma zot viv, si toultan lafami abitie, si pa dan enn semenn, de trwa fwa, li pe manz so briani, li pe manz, me zot tou pou ena high cholesterol dan fami la. Oubien, me nou bizin pa bliye, high cholesterol, sa osi li genetik. Sa osi genetik. Li dimoun la, li kapav meg, li kapav fer tou so zefor, me so lafami, zot tou so cholesterol li for. Donk, la malnutrision osi enn fakter, kouma nou ti mansione o debi, Nekrat ti pe koz lor lifestyle osi ki finn sanze. Me kan nou get enn tipe statistik nasional, National Stroke Awareness Campaign, Rizwan, ou mem ti pe mansionn li, li paret ki, o kour de sa bann dernie lane la, Dokteres Livlauta, le nonb de bann personn ki afekte ou ki finn gagn enn latak, enn AVC, linn kaziman kwadriple. Wi, wi, sa li vre. Parski nou pa bliye, bann personn, mo mem kan mo fer bann awareness campaign, kan nou gete, boukou bann personn, bann zenn, zot pa fer lexersis, zot pa Donk, lifestyle, wi, lifestyle, e sirtou zot manz fast food, boukou fast food. E mo mem, mo ti etone, nou ti fer zis enn depistaz de kolesterol, e nou trouve boukou bann zenn, zot kolesterol bien for. E zot pa mem kone. E toulezour, fast food, fast food, fast food. E zot panse zot zenn, zot kolesterol pa pou for. E sa bann personn la, kan zot ariv 35 a 40 an, lerla zot gagn pli gran risk gagn enn AVC. Ou ti anvi razout bann pwin lor la, Nekrat Jumman, par rapor a seki la doktores Livlauta pe dir? Sertennman. An gro, li koumsi tou dimoun ena enn predispozision devlop enn AVC. Me tou depann ki ou fer koumsa. Donk, personn pa safe, an dot mo? Personn pa safe. Alor, ou bizin konn swagn ou mem. Get kouma mo koleg ti pe dir, enn mank de somey. De lot kote, se lamalbouf, pe fime, et cetera. De lot kote, erediter, zenetik, tousa, nou ena diabet, ipertansion, ena so kolesterol vinn for. Be, se tou enn koktel ki ase toksik. Alor, li amenn ou ver l'AVC. Me enn dimoun ki pe amenn enn lavi, anou dir, korek, li so risk, li boukou mwins. Li pa elimine a 100%, me li kanmem mwins. Risk la, li toultan la. Kouma dir ou, li kapav ena bann zafer ki, mwa, mo konn personelman enn ka, enn garson, li pena nanye, me selman li ti ena enn ti aksion par rapor a so kidney, ki sa inn fer enn malfunction, inn fer enn blood clot, sa li finn monte, inn gagn AVC. Alor, li kapav, nou pa kone kot, par ki sime li pase, alor sa nou dir koumsa, kan nou bizin aprann bann sign la. Parski si nou pa konn bann sign la, kan dimoun la pe gagn li, nou pou tarde dir, non, me sa li pou korek la, nou met li dan recovery position, enn ti mama la, li pou ok. Non, li recovery position pa marse, kouma mo dir, la koup zorey, donn limon, sa la pa pou sa, la bizin pran al lopital. Lakoz sa ki ledikasion, nou anvi fer ledikasion, rekonet bann sign la. Parski si to rekonet bann sign la, to amenn pasian la pli vit lopital, the chances of pasian la retourn back to normal, li higher. E nou bizin kapav edik sa popilasion. E Morisien malin. Nou kapav fasilman montre li bann sign, seki nou pe fer, nou pe montre bann sign la atraver bann klip, atraver bann billboard, konpran, parski bann zenn osi, parski si kan nou pe asize dan salon, nou pe get enn fim, enn kout, net sa deklanse. Nou bizin kone ki nou fer. Parski mo rapel bien, mwa, mo boper ti koumans, li pe kondir, li koumans gagn latet vire, li vinn lakaz. Mo telefonn mwa, dir mwa, li pe gagn latet vire. Mo dir li, net dimann li enn kout, koz ar li. Mo dir li, eski li pe reponn bien, dir mwa, non, li pe maymaye. Mo dir li, si lev enn kote, si lev so de lame, dir non, li pe gagn difikilte pou lev enn kote la. Mo dir, be, mo pe vini deswit, mo ti pre la mem, mo ti pre la. Donk, ou fini kone par rapor a sa bann sign la? Wi, wi, mo fini kone, setadir mo ti pre la mem enn landrwa avan, mo finn vini, mo pran li within, like, 30 minutes, mo finn amenn li lopital, mo fini dir ki li pe fer enn AVC, e bann la inn fer tou bann swin ki bizin, fer so scan, et cetera. E efektivman, ti ena enn ti soz, bann la dir mwa, si to tarde, li kontigne detrir, ale, zordi, li retourn enn lavi normal. Li pe kapav rekondir so loto, li pe gagn so lifestyle. Me si nou pa detekte li, kan li pe fer le stroke, Me le pli tarde, 5 premie minit la, ena dimoun dir gramatin, swa li pou koumans bwar so limon, et cetera. Me se pa sa bann zafer la ki pou marse la, se vites. Wi, wi, exakteman. Sa bann zafer la bizin arete, inn ler aster nou enn pep edike. Nou pa, kouma dir, nou fer bann zafer ki smart, ki nou kapav sap lavi dimoun la. Se sa ki le bi la. Vites azir inportan e sak minit konte dan enn AVC. Donk, zot slogan National Stroke Awareness, Dokteres, se sak minit konte, dan pwin de vi medikal, ou pou dakor avek sa? Wi, wi, li vre, li vre, sak minit konte, parski ena boukou dimoun ki, kouma misie Rizwan Chambou. Wi, inn dir ki ena dimoun apre 2, 3 zour vinn lopital, zot dir wi, apre zot pa pe konn mem dir dokter la history la properly, ki dokter la pou konpran ki'nn arive. Li dir, non, mo pe gagn enn febles, be donn mwa enpe vitaminn, sa, lot, me zot mem, zot pa mem kone, be li inportan pou nou edike popilasion, nou montre bannla ki bann sign, ki bann alarming signs, e lerla bannla osi zot pou azir tre vit. E Dokteres, li inportan ki boukou dimoun kone, enn ta dimoun zot pa kone ki pou fer. Dizon, ou pe asize la, ou koleg travay, ou kamarad, ou enn manm de lafami lakaz, li gagn enn latak, li gagn serebral, enn latak, ki bizin fer la? Premie reflex, premie swin. Premie swin, premie, nou bizin get enn kout si dimoun la dan enn plas safe. Si dimoun la, li dan enn plas safe, si koumadir li omilie sime, li ena gagn li. Nou bizin fini met li enn plas safe. Sa se premie kiksoz ki nou fer. E deziem, si nou pa konn fer nanye, nou bizin telefonn SAMU. Sa, nou telefonn enn emergency, any emergency, swa se enn medsin, swa ninport ki zafer. E lerla, si ena enn kikenn ki kapav check so bann vitals, check dimoun la so vitals, setadir pou get enn kout si ena so pulse, si ena so tansion, tou sa bann zafer la, oubien mem si li pe kone ki dimoun la pe gagne dan sa ka la, li kapav azir, me si enn dimoun pa kone, se li bizin telefonn enn SAMU pli vit posib. Très bien. Donk, nou ariv malerezman a la fin de nou emision. Nou ti pou ekout Nekaj Demann, le mot de la fin. Ben, mo ti pou demann lapopilasion komkwa al lor nou website, strokemu.org, ena tou bann informasion lor la. Nou ena bann klip ki explike kouma enn dimoun pe gagn enn AVC, ki bizin fer, ainsi de suite. Ena boukou d'informasion ki a porte de min. Ben, vwala, mo dir zot, rod informasion, konpran ki pe arive, lerla nou kapav sap nou prosin. Rizwan Chambou, le mot de la fin? Le mot de la fin, seki mo le dir lapopilasion, se sak minit konte, sak minit konte pou amenn pasian la lopital, e sak minit konte pou nou fer lareabilitasion. Se par sa ki nou pou kapav donn lotonomi sa pasian la o pli vit posib, parski si nou tarde, nou tase. Mersi. Wi. Le mot de la fin? Setadir, kouma mo aksepte avek bannla, sak minit konte. E enn zafer ki li bien inportan, se apre le tretman a lopital, dimoun la, li pa bizin negliz so reabilitasion. Boukou fwa arive, mo mem mo'nn get boukou pasian ki kan zot vinn lakaz, de inn fini gagn desarz, zot pa pou retourn lopital pou al fer reabilitasion. Me permet mwa fer enn ti parantez, Dokter Autar. Eski bann personn ki deza ena enn andikap, ki deza an sitiasion de andikap, zot pli a risk gagn latak? Wi, bien sir, parski nou pans enn zafer, ankor enn zafer, enn risk of stroke, se enn dimoun kan li bedridden, se enn dimoun, oubien mem li fek fer enn aksidan, sepa ki ete, li ena enn pli risk of enn, seki nou dir enn embolism, kot li pou, sa li travel, li vwayaz dan so veso sangin e li kapav blok enn arter e dimoun la kapav fer enn atak, enn AVC. Sa li enn gran risk. Me se sa, seki mo pe dir, se bann dimoun la, zot bizin kontigne fer sa bann terapi la. Ena dir, non, ayo mwa kot sa fizio la, zis fer mwa fer bann lexersis koumsa, koumsa. Me zot pa realiz linportans de sa. Sa se tre inportan pou nou dir bann popilasion. Ena boukou dimoun, mem zot edike osi, me zot pa kone ki sa, li bizin kontigne fer toultan. Mersi boukou, Nekraj Demann, ou finn aksepte nou invitasion. Nou remersie egalman Rizwan Chambou. Mersi, wi. Mersi pou finn aksepte nou invitasion pou vinn koz lor AVC, lor stroke, dan nou studio. Nou pou ena le plezir, ninport kan, reakeyir zot pou kapav rekoz lor la. E mersi egalman a la doktores Livla Autar ki finn vinn rezwenn nou sur le plateau. Mersi. Nou remersie osi tou bann internot ki finn swiv lemision. E bonn fin de zourne a tou dimoun. Ok. Mersi. Mersi.